Embaixadór Emiradus Árabes Unidus ba Indonézia no Timor-Leste, Abdullah Salem Al Dhaheri, halo vizita ofisiál dahuluk ba Ajénsia Notisioza Tatoli IP iha Dili, Tersa ne'e, hodi hametin relasaun média no enkoraja kooperasaun troka informasaun entre ajénsia notisioza nasionál rua ne'e. Iha enkontru refere, Embaixadór Abdullah hatete katak parte rua diskute kona-ba oportunidade kooperasaun entre Ajénsia Notisioza Nasionál Timor-Leste no Emiradus Árabes Unidus, hodi mellora liután fluksu informasaun ne'ebé di'ak no konfiavel. We have discussed how we can really engage better and best between the embassy in Jakarta, where we, you know, come from, and the agency here, where we can really also exchange the flow of information between both sides to become much more reliable. You know, false information are always hovering around in the horizon. Iha parte seluk, Prezidente Konsellu Diretiva Tatoli, Noémio Mateus Soares Falcão, hatete sente orgullu tebes ho vizita ofisiál husi Embaixadór EAU, tanba durante ne'e Embaixada EAU ne'ebé rezidénsia iha Jakarta kontinua akompaña publikasaun Tatoli sira. Vizita ne'e husi Emiradu Árabe Unidus, hala'o vizita mai iha Tatoli, ida-ne'e ami sente orgullu tebes, tanba Señór Embaixadór haree katak nia akompaña Tatoli nia publikasaun sira hotu durante ne'e, i nia rezidénsia iha Jakarta, maibé nia akompaña ho di'ak, entaun nia mai iha Timor-Leste, nia halo vizita mai Timor-Leste, nia aproveita mós halo vizita mai iha Tatoli, atu oinsá mak bele inisia kooperasaun ida, tanba nia mós sei liga ajénsia husi Árabe nian, ajénsia notisioza husi Árabe nian atu servisu hamutuk ho Tatoli. Tanba nia hatete katak ajénsia notisioza nia papél importante tebes, ne'ebé maka fó sai informasaun sira kona-ba relasaun bilaterál entre rai rua. I nia ko'alia mós kona-ba relasaun entre rai rua ne'e, ita-nia líder, topu líder sira nia relasaun di'ak tebes, entaun nia hakarak dehan média tenke hola parte ida-ne'e, média mós tenke promove relasaun ida-ne'e, oinsá mak bele ba futuru ne'e bele la'o di'ak. Ida-ne'e hanesan inísiu kooperasaun ida ne'ebé maka ami sei lori ba to'o iha akordu ida ne'ebé maka Señór Embaixadór rasik maka sei akompaña prosesu ida-ne'e. Nia aumenta tan katak diskusaun ida-ne'e sai hanesan hahú prosesu kooperasaun ida ne'ebé sei lori ba akordu ofisiál entre ajénsia notisioza rua. Nu'udar parte husi planu kooperasaun refere, Tatoli bele harii relasaun ho Emirates News Agency, ajénsia notisioza ofisiál Emiradus Árabes Unidus, ne'ebé durante ne'e sai fonte prinsipál ba diseminasaun informasaun nasionál no internasionál iha nasaun refere.